Sé Buin Pegu TMPK ancholik committee lo hodosso bokki odi bu okpak to mane tani kama kangkítoka gutei. Apa kumadir para bare. Kato. Appíng ngoluk team. Pargale ta anda. 3টামান বজাত পূব ঢকুৱাখনা GPৰ অন্তৰ্গত ভলুকাজান গাঁৱৰ নিৰ্বাসী শ্ৰী ভূপেন দলেৰ ঘৰ আজি কাৰেণ্টৰ পৰা ষ্ট্ৰক হৈ সম্পূৰ্ণ জুই জ্বলি গৈছে, ভস্মীভূত হৈছে। বিষয়টো অতি মৰ্মাহত। আমি মিচিং জাতীয় সংগঠনে চৰম দানেৰে তেখেতৰ ঘৰ নিৰ্মাণ কৰি দিবৰ কাৰণে ৰাইজক অনুৰোধ কৰিছোঁ। আমি হাতে কামে এই নিৰ্মাণ কাৰ্য কৰিম বুলি আমি দৃঢ় প্ৰতিজ্ঞ হৈছোঁ। Méngésunam takam silo ngolu okotpé mépanam dukpanam bikoye silo ngolu Pub Dhakuakhana ancholik araso ngoluk Bholukajan dolung aralo ngoluk TMPK okriyo hodosso Buin Doleké ukumém sémpé ula gutei sé ngoluk kérang kataga raij sémpé dukkum sula kaladung. Odo apotpé médíré mépanam bikoye dokki ngoluk gutei kérang katak raije dukkum sula kapé kapanamén kadung, momit kídung paglamang, tar karone ngolu silo kotko jabe be lomna ngolu goglíktung bala ngoluk fire office bokké modokki bulu ngoluk koto karjo communication da aigammang, moteng gamdaksin bulu hoidote gípíyé bomdung, bala jugit gípídobong, tothapitu bulu gípímarépé ngolu kugamto, tar karone ngolu silo MHC lopé aro seko seko ngolu méngésunam Mising takamé appíng réngamé sé Buin Dolemé karum sutoka émna lupa lagdung. Lupa lagdung. Kinma o. Check.